Salut tout le monde, c'est XR. Aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous présenter un clavier qui m'a été envoyé par la marque AKO. Donc c'est le AKO 3098 en édition Black and Pink et du coup on va se le tester dans cette vidéo. Mais avant de commencer la vidéo, je tenais également à vous inviter à vous abonner à la chaîne si ce n'est pas encore fait et également activer la cloche de notification pour être notifié des prochaines vidéos puisque ça permet toujours de développer la chaîne. Donc voilà, je vais plus tarder sur l'intro, on va continuer tout de suite sur la vidéo. Alors vous vous en doutiez bien, la vidéo est sponsorisée par CDK Deals, mais du coup CDK Deals est une boutique sur laquelle vous pourrez acheter des clés, des jeux, des logiciels et même des cartes cadeaux pour vraiment pas très cher. Alors nous on va s'attarder plutôt sur Windows 10 Pro puisqu'il est vendu ici qu'à 17€. Donc si jamais vous êtes à la recherche d'un Windows 10 Pro pas cher, vous pourrez vous rendre dans le lien qui est en description. Du coup il vous faudra vous connecter et une fois que vous aurez cliqué sur acheter maintenant, vous pourrez appliquer mon code promo de 20% XR20, ce qui fait que la clé ne coûtera plus que 14€ et vous pourrez d'ailleurs l'utiliser sur l'intégralité du site. Par la suite vous devrez choisir le mode de paiement de votre choix et après avoir confirmé votre paiement, vous recevrez votre clé. Pour finir, vous devrez vous rendre dans les paramètres de Windows, puis dans Activation et il manquera plus qu'à activer votre clé. Et voilà, je vous laisse sur la vidéo. La première chose qu'on peut remarquer sur ce AKO 3098, c'est son format qui ne passe clairement pas inaperçu puisque le clavier est au format 98 touches, ce qui se rapproche très fortement d'un clavier TKL. Puisqu'au niveau de ses dimensions, le clavier mesure 382 mm de longueur pour 134 mm de largeur et 40 de hauteur. Alors que le clavier 3087 également de chez AKO, qui quant à lui est au format TKL, mesure 359 mm de longueur. Alors que sur le format 98 touches, pourtant on va avoir bien plus de touches, notamment grâce à cet accès au pavé numérique, qui n'est contrairement pas présent sur le clavier TKL. Après, ce clavier a également une deuxième feature plutôt spéciale, et c'est une chose qu'on trouve justement sur la plupart des claviers de chez AKO. C'est la présence des keycaps custom, puisque les keycaps vont avoir 3 couleurs différentes, un rose assez clair, du noir, mais également du gris, ce qui donne un résultat vraiment très sympa et assez minimaliste. Vous pourrez également modifier certaines touches du clavier avec des keycaps supplémentaires pour ajouter un peu de contraste, ce qui est vraiment sympa puisque c'est de la personnalisation en plus. En plus de ça, le profil de ces keycaps va être spécial en termes de sa forme, puisque ce sera un profil en ASA, donc comparé à mes AKO Néon qui sont quant à eux au profil Cherry, là on a des keycaps bien plus imposantes. Et surtout le meilleur, ces keycaps seront faites en PBT et en plus double shot. Du coup au niveau des switches, dans la version que j'ai reçue, ce sont des AKO CS Matcha Green qui sont des switches linéaires avec une force d'activation de 50 grammes et une course totale de 4 mm. Mais ce clavier est également disponible avec deux autres switches, des CS Ocean Blue et des CS Rose Red, qui sont tous les deux également des switches linéaires. C'est juste que les Rose Red ont une course totale plus petite qui est de 3,5 mm alors que les Ocean Blue ont une force d'activation plus grande qui est de 55 grammes. Donc c'est vraiment des petites différences, mais dans tous les cas c'est des switches assez similaires. Donc là je vais vous laisser sur le sound test du clavier histoire que vous en faites une petite idée.
Alors le son de ces switches, mais également des stabilisateurs, est vraiment très agréable et se rapproche pas mal au final des switches Lubed. Même si c'est vrai, c'est pas encore totalement ça, mais en tout cas c'est bien mieux que d'autres claviers que j'ai pu déjà tester. Et c'est également dû à une nappe en mousse pour réduire la résonance placée entre le PCB et la plate. Alors c'est sûr, une nappe ça fait pas tout, mais en tout cas ça améliore toujours en partie le son. Mais pour couronner le tout, le clavier est hot-swappable, donc vous pourrez enlever les switches très facilement pour les lubes par exemple. Sauf que le petit souci c'est qu'il n'y aura pas de switch puller fourni avec le clavier, il faudra donc en acheter un à part, mais dans tous les cas vous pourrez en trouver un très facilement sur AliExpress pour 1€ environ, donc c'est vraiment que dalle. Après, tout n'est quand même pas parfait, puisque en fait le clavier ne va pas être rétroéclairé, donc ouais, c'est quelque chose qui peut déranger certains, mais sachez qu'il est toujours possible de souder des LED au PCB, mais par contre ce seront des LED d'une seule couleur, donc pas de RGB, et en plus une fois que vous aurez soudé les LED, vous pourrez plus enlever les switches si facilement, puisque du coup pour enlever les switches, il faudra dessouder d'abord les LED avant de les enlever. Bon, on va passer maintenant sous le clavier, et la première chose qu'on va voir, c'est qu'il y a déjà 2 pieds ajustables avec 2 niveaux de hauteur différents, ce qui permet de s'adapter à tous les goûts. Mais sachez quand même que le clavier va déjà avoir une légère inclinaison de base. Donc au final ça nous fait 3 niveaux d'inclinaison possibles. Maintenant niveau connectique, le clavier va se brancher en USB-C, ce qui est un excellent point, et vous pourrez placer le câble en plus dans 3 positions différentes, au milieu, à gauche ou à droite. Mais du coup maintenant, qu'est-ce que j'en pense de ce clavier? Déjà au niveau de son prix, le clavier est vendu au prix de 90$, ce qui vaut environ 75€. Et je vous le dis direct, c'est un excellent rapport qualité-prix. Mais du coup honnêtement j'ai été vraiment étonné par la qualité de ce clavier. Franchement on a vraiment une impression de clavier premium, que ce soit au niveau des switches, des stabilisateurs et même de sa construction globale, le clavier respire vraiment la qualité. Et clairement pour avoir déjà pu tester 2 claviers de la marque Akko, j'ai jamais été déçu, franchement j'adore vraiment ces claviers. Et en tout cas c'est clairement mon avis personnel là-dessus, puisque c'est clairement pas la marque qui m'a demandé de vous dire ça, puisque eux ils m'ont simplement envoyé le clavier et m'ont dit de faire une vidéo dessus, donc clairement mon avis durant cette vidéo a été le plus transparent possible. Mais du coup, est-ce que je vous conseille ce clavier? Si jamais vous êtes à la recherche d'un beau clavier compact tout en gardant le pavé numérique et que l'absence d'un rétroéclairage RGB ne vous dérange pas forcément, clairement je peux que vous conseiller ce clavier. Mais donc voilà, on commence du coup à arriver vers la fin de cette vidéo. Si elle vous aura plu, n'hésitez pas à mettre un petit pouce vers le haut et aussi à vous abonner à la chaîne si ce n'est pas déjà fait. N'hésitez pas également à rejoindre mon serveur Discord qui sera en description. Sur ce, moi je vous dis à une prochaine vidéo. Allez ciao tout le monde, c'était XR.